Bapak, mau minum kai cok lu, malu, ambil pun jeplang dah lu. Baik. Lam paling jenak yo. Ah. Yo lah hello, di mau minum ambil pun lu. Awal lu, ya lu. BJP MLA go back. Go back. Go back. BJP MLA Dr. Mumin go back. Go back. Go back. No Torwaste. No Torwaste. No Emprek Longti. Emprek Longti. Ada pira culam lo ya? Ada pira injil na lo. Mana ada beng culam culam aja sah. Pilih lah. Amin nang oleh pilih lah tuan ke. Lagi bang ok ring sih thapเลยyo. Apa lo he? Ok ring thap lo. Layu, cip layu. Alah, lam. Lam kening ji. Ada. Sudah siap. Manager aku enggak.
So pinitak di purong sopi ang bong citi mamat si pinitak Dr. Numol Momin BJP MLA ame pi kaidut lo ke kainang do thebanga la hello karbiang long arat hempre ka kari ha ningkan pharu kresir kebra thokke baningkan pen hempre ka pharman lok kaninje ka chesong la phan lok si modi tum ki thi ke jang adi aphi kibu akai ka chipajang kupane ilitum cirung cerek pen ka chesong daksi karbiar rat apen da karbiang long arat inglong asutuma daksi thon rut lo na hempre ka pharman si pini la pusona hempre ka phan ke ile tumarar tum ke akar jongson sika jema thalu pini hala bangsu ake manga phansi Dr. Numol Momin bang hempre ke hanglo pulutang ke lake phi ka chirui lo lake si loss lo ka chilud lo pula so alam kaning che bang ka lake lapen anpar kahi jim me alam the ke long thai bilo karbiang long arlo je semet ke lake karbiang long arat phan lang plot ini hempre ka farman ki thi ke jang aphan akar jong phan lang plot pini korte muti don rap kacekak nang halai hui ini tuh sacrifice lah hui aphan anta lang li lang plot aman ki pipe ke lake ini karbiang long arat aphan kang nek choi kahi jim ka khinde hala suang tek lo tasi pini bangela pusona muni raphan ke dak karbiang long arlu bangke itu kira ke chak nulu papen la pusona lam thi kaningje aphan ke asap su chujeng badjir tel tung ke koi kreter nei lagi BJP asong polam kali Kongres asong polam kali la puson amun nip aphan bangke karbiang long arlu ke lake asap ta koi kreter nei athema la puson amun nip aphan ke kroilo pulutang te ilitung ke monon pita lake hempre ka farman ke ilitum niak long pele ke koi kali tuang teksik lang rong lake lasi pini la so ame ke kai ka lake Dr. Numol Momin aphan ke kai lo la pera karjong ta ke kai lo papen la puson hempre ka pan ke hijima munit ke karbiang long arlu ke amhang thek ni lu ha konat ni along kapre di amhang pa thek na ha ne Pakistan Bangladesh amhang pa thek na sita dak karbiang long arlu ke la puson hempre ka pan ka hijim hempre ka pan ka khinde hempre ka farman ka chesong avia pikibutum hala pu an ke lang pot ke hijim pot la sona munit ke dak ke amhang thek na ngilo pusi pini tum epe sia song pen ke klar dak pen ninjelo la hello Infek pang untuk pang itu koi itu pulang mang kampung itu. oh dong oh pulang itu rasa su APHLC pen pinadak before hiti ang bonglo Dr. Numol Momin BJP MLA alang liphan litum APHLC pen ame phimbe ke kainang kokalam the bangla pu hello je karbi anglong na district kelong ke change pen non an ke ningkan troksi kepra ke thom abadlo la ke hemprek long nang po pusi karbi ang long la pen inglong so karbi la pen inglong so rat tungan ke no ana jang bomlo kaskom ningkan thong kep so selo kaskom atung hemprek ke hang la pen ke song UPD sahut KNV la pen KPLT lapen KLNLF pendang lok non anda hemprek nangji pusi central government penda lu cetok bom lo lasi non apor Numol Momin BJP MLA alang autonomous state aphan kahiji masonsi alang kaninje kupima pulote hemprek along dak akinang jian ke hemprek long state along ke duer nangji lage holo sita alang non bangke hemprek ke hangela ke api ke cirui lapen ke non laki tu anda hemprek ka teng lu selang lipu tang te non itum karbi lapen inong so rara kemang bangke komentu si state punitum ka cipulong puma lapen kasih toklong puma pusi non anda jang bom lah bangwala ne apranda melo SDC huda song thak lo hemrit me chikai lo hemprek ka farman adai kali pinu tu masu thilo sitame non apor hemprek ka fan Dr. Numol Momin hiji meme lam kanije lam bangke nitung kroi kre lasi pini alang li phan ami bhi me kai nang koklo nitung kipithi sona thak nitung klem nang koklo la lo lasi kirang jilang bangke majo ke mele tame la sona bangke ninge je nang ji khe phan longri phan si arjab thip nang ji kidam tang MP ke plang kachiplang tum dalo alang li tum phan parliament long kachi toy du la ke hempre ka farman MLA bangwan MLA chiplang galo lata hempre ka pharmacy MLA ditum rada tung ke peman bomlo
lapenon Omor Singh tisop han Karbi Anglong arat ke pahai gupiap han parliamen long dunra hemprek pahang onang po Karbi Anglong arat ke mang pacunang po pusi litung Karbi Anglong arat hurpak sialang lepan vote pisi pahai lo lapenon MLA bang phodo la bang phodo mana state assembly long hemprek alang ke pandingnya dun je pan hemprek ke pahang dun je pan Karbi Anglong arat ke mang ke pacun je pan sialang tumhana bele pamalo tangte non bokajan BJP MLA arang la puson Karbi khe pan inglong oso khe pan lang plot lapen hala constitution pan India constitution article 244 long India constitution la kitok dak la pan lang plot sialang li la puson kaninje la bangke chok che thek tilo lasi Karbi Anglong arat BJP pan ke kroe tuman amek prang non je BJP atum hemprek ke aning hang hebi nong po bangke daksi cepak lang dak lo BJP atum hemprek nang le po bangke alang itum daksi cepak lang dak lo hala jitu Karbi MLA atum la tumang niye daga hesi Dr. Numol Mumin Phasi ke paninje la bangke nitung kroe kre komen tu neta nitung kroe kre la sila pungpuson akamatha ning ke heno MLA pan ke Karbi Anglong ben bangke direct phi nahi la hello